wielkiej przestrzeni euroazjatyckiej. Taki jest rzeczywisty plan pana Putina, tego największego po Stalinie zbrodniarza historii XX i XXI wieku. Musimy mieć tego pełną świadomość, ale także fizyczną. Niesłychanie ważnym jest ta historia, którą tutaj widzimy, która jest rozszerzonym materiałem, który możemy oglądać ostatnio w telewizji, materiałem Resetu, pokazującego, jak doszło do tego procesu, którego pierwszym zamach smoleński, który tu jest przywołany jako jeden z głównych punktów historii tych ostatnich 35 lat, miał na celu wyeliminowanie formacji niepodległościowej przez zamordowanie pana prezydenta i polskiej elity narodowej z całym dowództwem polskiego wojska. To dowództwo miało zostać zastąpione ludźmi, którzy mieli pójść na układ z Rosjanami, którzy mieli wycofać armię polską na zachód od Wisły, zostawiając Rosjanom możliwość ekspansji, którzy mieli się zgodzić na to, żeby nie było gwarancji bezpieczeństwa dzięki bazie w Redzikowie, którzy mieli zagwarantować, że Polska nie wesprze Ukrainy zaatakowanej w 2014 roku przez armię rosyjską. Tak mówił wówczas pan Donald Tusk. My militarnie Ukrainie nie pomożemy. To straszne słowa. To straszna polityka. Tak jak jeszcze gorszymi słowami, jeszcze gorszą polityką jest obrona Putina za jego morderstwo na panu prezydencie Lechu Kaczyńskim i polskiej elicie. Po dzień dzisiejszy Donald Tusk broni Putina. Po dzień dzisiejszy upowszechnia kłamstwo, które sprawia, żeby ludzie myśleli, że to polscy piloci, że to polscy żołnierze, że to pan generał Błasik, więcej, że to pan pokazuje, jak pan Sikorski wspierał pana Frołowa, pokazuje, jak pan Donald Tusk wspierał dominację energetyczną Rosji nad Polską i nad całą Europę. Pokazuje, że morderstwa pana Putina były akceptowane, były dopuszczane, miały raz na zawsze zdrajców narodu polskiego i zdrajców całej Europy. Ludzi polskiej grupy, niewielkiej, która tylko dzięki mediom może oddziaływać na świadomość społeczną, która nie ma żadnego wsparcia narodowego, bo niszczy naród polski, bo niszczy polską gospodarkę, sprzedając mienie narodowe, bo niszczy polskie bezpieczeństwo, starając się otworzyć polskie granice na napływ ludzi, którzy dzisiaj rozbijają bezpieczeństwo w Paryżu. To jest pokazanie całej historii, którą musimy poznać. Czy obecny prezydent Warszawy, przechodząc tutaj, nie powinien stanąć przy tych kolejnych zdjęciach i zdać sobie sprawę, że jego polityka jest polityką antypolską, że jego polityka jest polityką wspierającą właśnie to zagrożenie dla Polski i dla całej Europy. Apelujemy do pana prezydenta, żeby wreszcie przestał działać na szkodę Polski. Apelujemy do nas wszystkich, byśmy decyzją, jaką podejmiemy w październiku, dali szansę zbudować silną, niepodległą, sprawiedliwą Polskę. Raz na zawsze. Tak, by ona przetrwała i by dała możliwość zabezpieczenia pokoju całej Europie. Bardzo dziękuję panu za tę prezentację. Ona wspiera właśnie te dążenia. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo panie marszałku za zabranie głosu do gospodarza dzisiejszego miejsca wojewodę mazowieckiego Tobiasza Bocheńskiego.
Dzisiejsze otwarcie wystawy, dzięki ogromnemu wkładowi pracy, wysiłku i zaangażowaniu pana Adama Borowskiego, daje nam w rocznicę podpisania paktu Ribbentrop-Mołotow możliwość zatrzymania się na chwilę i snucia refleksji nad najnowszą historią Polski i tę głębszą historią Polski. Tytuł tej wystawy nawiązuje do rosyjskiego neoimperializmu. Ale skoro mówi o neoimperializmie, to musiał istnieć imperializm właściwy. Szanowni Państwo, dzieje narodów Europy Środkowej, ale w przeważającej mierze Polski, są naznaczone w I Rzeczypospolitej 350 laty bojów między Polską a Moskalami, w której to przez długi czas Rzeczpospolita była zwycięską. I tak długo, jak była ona zwycięską, tak Europa Środkowa była archipelagiem wolności, równości, sprawiedliwości i państwa prawa. Niestety,